Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗл каҫнӑ чиперех, акма юрать. Ял хуҫалӑхӗнче акса лартмалли пахча ҫимӗҫпе тыр-пул вӑрлӑхне пахалаҫҫӗ. Хушма пӗлӳ пысӑк усӑ парать. Кванториум лапамӗнче каникул вӑхӑчӗ сисӗнмесӗрех иртрӗ. Ыркӑмӑллӑх вӑчӑра пекех. Шупашкарта чуна тивекен уяв пурне те пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакан 300 пин ытла ҫын ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу илнӗ. 3 уйӑхра ҫемьесене ҫак тӗллевпе 470 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрса панӑ. Халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи 3 уйӑхра республикӑра пурӑнакан 15 пин ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӑкакӗсене саплаштарма уйӑхсерен 1800 тенкӗ илсе тӑрать. Федераци ҫӑмӑллӑхӗпе пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 106 пин ытла ҫын усӑ курать. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн тӑкака ялта ӗҫлесе пурӑнакан специалистсене те саплаштараҫҫӗ. Уйӑхсерен вӗсене патшалӑх 1055 тенкӗ куҫарса парать. 70 ҫултан иртнӗ ватӑсем ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн патшалӑхран пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. Ҫакнашкаллисем республикӑра 6 пин ытла ҫын. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев мӗнпур пулӑшусене патшалӑх вӑхӑтра та туллин тивӗҫтерсе пырать, малашне те ҫаплах пулӗ. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар терӗ. Республикӑри пенси фончӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енри 27 пин ҫыннӑн пенсийӗ 3% яхӑн хӑпарнине палӑртрӗ. Ҫапла кашнин ӳсӗмӗ тӗрлӗрен, ҫакӑ пенси виҫинчен килет. Сусӑр пулнипе ҫемьене тӑрантаракана ҫухатнипе паракан пенси вӑтамран 224 тенкӗ ӳсет. Унӑн вӑтам виҫи 7900 тенкӗпе танлашать. Сӑмах май, Чӑваш Енре пурӑнакансене пенси тӳлеме кӑҫал патшалӑх хыснинчен пурӗ 57 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп хулари 33 урамри ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Программӑна пурнӑҫлама 752 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Хула администрацийӗнче иртнӗ ларура паян ҫулсене юсас, ӑпӑр-тапӑра пуҫтарас тата ҫитес Мӑнкуна хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Унӑн тӗп тӗллевӗ ҫулсене юсаса ҫӗнетсе аварисен шутне чакарасси. Хальхи вӑхӑтра ҫул-йӗре юсакансене палӑртас енӗпе ятарлӑ конкурссем ирттереҫҫӗ. Вӗсене палӑртса ҫу уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнмалла. Хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев ырӑ витӗм кӳрекен программӑн паха енӗсене Шупашкарта пурӑнакансем пӗлтӗр асӑрхани ҫинчен каларӗ. Депутатсене уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансемпе тӗлпулусем йӗркелеме, вӗсене проект пирки тӗплӗнрех каласа пама сӗнчӗ. Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр куҫ умне тухать. Ҫакна шута илсе тавралӑха тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Кӑҫал ӑна ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен йӗркелеме палӑртнӑ. Парксемпе вӑрмансенчи тасамарлӑха тӗп тӑвассине кӑҫал та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Мӑнкун паллӑ тӑваҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарта уяв кӗллисене 6 пине яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Унсӑр пуҫне ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗшӗсенче Шупашкарти кану паркӗсенче Мӑнкун фестивалӗ иртӗ. Уява йӗркелекенсем пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Денис Назрюхин. Кӗҫ-вӗҫ ҫураки тапранмалла ҫӗр ӗҫченӗсен хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрсе пырать. Пахча ҫимӗҫпе тыр-пула акса лартма вӑрлӑх пуррипе ҫуккине тӗпчеме пирӗн корреспондент Мальвина Петрова Раҫҫей ял хуҫалӑх центрне ҫаврӑнса килчӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать тесе калаҫҫӗ халӑхра. Анчах та мӗн шӑтма пултарассине витӗр куҫпа пӑхсан та уяса илме ҫук. Ун валли микроскоп кирлӗ. Вӑл кӑна тӗрӗссине калама пултарать. Ылтӑн тӗшӗллӗ курӑнакан тырра чир-чӗр кӑшлать е ҫук. Унран тухӑҫлӑх килет-ҫке. Вӑл вара ак ҫапла та, ак ҫапла та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче тӑрӑшакансем ял ӗҫченӗсене асӑрхаттараҫҫӗ. Хура ҫӗре пур-ҫук вӑрлӑхпа шуратиччен ӑна малтан лайӑх суйламалла. Хӗл каҫипе кӗрӗк арки йӑваласа лариччен кӗлете кӗртме мехел ҫитернӗ ҫӑкӑра тирпейлеме ӳркенсе тӑмалла мар. Унсӑрӑн ырана хӑварнӑ ӗҫе юр пусать. Фитоэкспертиза ҫинче пӑхсан гельминтоспориоз чирӗ пур. Гельминтоспориоза пӑхма пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӗсен тымарӗсем хӑмӑрланаҫҫӗ. Бинокуляр витӗр пӑхсан вара унта хура тӗслӗ шӑрт евӗр кӑмпасем пур. Гельминториоз тымар ҫӗрнӗрен йӑл илет. Пӗлтӗрхи вырма сивӗ ҫупа вӑрах ҫумӑрсен витӗмӗпе питӗ йывӑр килчӗ. Кун пек чух ӑшша юратакан бактериоз чирӗ парӑнать. Анчах та ак ҫапла кӗрен тӗслӗн курӑнакан фузариоз амаланать. Унпа чирлекен тӗшрен авӑртнӑ ҫӑнӑх апата лексен ҫын та, выльӑх та аптраса ӳкес хӑрушлӑх пур. Фитоэкспертиза тунӑ хыҫҫӑн эпир хуҫалӑхсене мӗнле им-ҫамсемпе ӗҫлемеллине тата мӗнле им-ҫамсене суйласа илмелле, ҫавсене калама пултаратпӑр. Тырӑсем вӑтамран 70% таранах чирлеҫҫӗ чирсемпе, ҫавӑнпа та вӗсене им-ҫамламасӑр акма юрамасть. Ҫак вӑрттӑнлӑхсене тӗшмӗртме вӗренсе ҫитнӗ хуҫалӑхсем уй-хиртен кӗнӗ тыр-пула нумай кантармаҫҫӗ. 14% нӳрелӗхпе пуҫтарнӑ тӗш тырра та тутланма икӗ эрнерен ытла кирлӗ мар. Ӑслай ансат та ҫухату сахалланать. Анчах пурте ҫакна астумасть. Ҫуркунне ака туса хӑварма 50 000 тонна яхӑн тӗш тырӑ вӑрлӑхӗ кирлӗ. Паянхи куна хатӗрленӗ 51 тонна яхӑн хатӗрленӗ, вӑл ӗнтӗ 103% кирлинчен пулать. Ҫак вӑрлӑха пирӗн районти специалистсем тӗрӗсленӗ, вӗсен шӑтаслӑхне тӗрӗсленӗ. Кондицине ларнӑ вӑрлӑх паянхи куна 84% пулчӗ. Танлаштармалӑх пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне вӑрлӑхӑн 90% пахалӑхӗпе ака сухаҫӑсене тивӗҫтернӗ. Яланхиллех Елчӗксен, Патӑрьелсен тӳпи пысӑк пулнипе. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен ака сухана хатӗр. Анчах та чӑх-чӗп шутне кӗркуннепе шутлаҫҫӗ. Ун чух вара кая юлнисене те аса илӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Мӗнле япала вӑл нанотрубка, унпа ӑҫта усӑ кураҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтусене Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче вырнаҫнӑ Кванториум технопарка ҫӳрекенсем хуравлама пултараҫҫӗ. Каникул тӑршшӗпе асӑннӑ центрта пулас ӑсчахсемпе инженерсем хӑйсен тавракурӑмне аталантарчӗҫ. Федераци шайӗнчи проект мӗнлерех пурнӑҫланнине Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем те хакларӗҫ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ Кванториум технопарк 700 тӑваткал метр йышӑнать. Раҫҫейре вӑл чи пысӑккисенчен пӗри. Кунта пӗтӗмпе ултӑ юхӑм ӗҫлет. Нанотехнологи уйрӑмне тӗслӗхрен ҫиччӗмӗш класран пуҫласа физикӑпа хими предмечӗсене юратакансем ҫӳреҫҫӗ. Опытсем урлӑ ачасем сывлӑш температури вӑрлӑхсене еплерех витӗм кӳнине тӗрӗслеҫҫӗ, ҫавӑн пекех нанотрубкӑсем ӑсталаҫҫӗ. Асӑннӑ материалӑн ҫирӗплӗхӗ шӑратнӑ хурҫӑран та ирттерет, ҫавӑнпа та ун пуласлӑхӗ пирки иккӗленмелле мар, палӑртаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне пулас ӑсчахсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене тӗрлӗ тытӑмра усӑ курма тытӑнӗҫ, вӑл шутра сенсор телефонӗсене кӑларнӑ ҫӗрте те. Шӗвек азот вӑй-хӑватне те ачасем опытсем урлӑ ӑша хываҫҫӗ. Чӗрӗ роза тӗслӗхрен азот витӗмӗпе кӗске самантра шӑннӑран куҫ умӗнчех ванса кайрӗ. Кванториума ҫӳрекенсем роботсем ӑсталама та хастар. Ӑсталаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене ташлаттарма та пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнса вара малти вырӑнсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Юнашар пӳлӗмре шуйӗсене пӗр ҫулпа утма хӑнӑхтараҫҫӗ. Кунта ним йывӑрри те ҫук иккен. Апат парсан тем тума та хӑнӑхаҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ биологипе тата ҫӗнӗлӗхсемпе кӑсӑкланакан ачасем. Яппун делегацийӗ Чӑваш Енре ачасене аталантарма, вӗсен тавракурӑмне ӳстерме хӑватлӑ майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш тӗррин илемпе хӑйне евӗрлӗхӗ те аякран килнӗ хӑнасене тыткӑна илчӗ. Анатри тури чӑвашсен эрешӗпе, тенкипе, вӗтӗ шӑрҫапа капӑрлатнӑ тумӗсем, тухья-хушпупа ама шӳлмек, тевет тавраш чӑваш хӗрарӑмӗн ӗҫченлӗхне, пирӗн халӑх историне, ун аталанӑвне курӑмлӑн уҫса параҫҫӗ. Кашни экспонат патӗнчех яппунсем чарӑнса тӑчӗҫ. Кун пеккине халиччен курман. Ку сирӗн пуянлӑх, эсир вара унпа чӑннипех те мухтанма, мӑнаҫланма пултаратӑр, палӑртрӗҫ хӑйсен шухӑшне тачӑ ҫыхӑну йӗркелес кӑмӑллӑ Хӗвелтухӑҫ Азирен килнӗ хӑнасем. Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери телей кунне халалласа йӗркеленӗ. Уява камсем хутшӑннине вара пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева каласа парать. Ирӗклӗх туссене пуҫтарать ятлӑ концерта темиҫе ҫул йӗркелеҫҫӗ ӗнтӗ. Уявӑн тӗп тӗллевӗ – сусӑрсем валли ытти ҫынсемпе ҫыхӑну тытмалли вырӑнсен шутне ӳстересси. Кунта килни пӗр-пӗрне ӑнланма тата юлташсем тупма пулӑшӗ. Концерт лартакансен йышӗнче ҫамрӑк артистсем, пултарулӑх ушкӑнсем тата чӑваш эстрада юрӑҫисем. Куҫ курман. Курайманни е утайманни пулас артистсене пӗрре те чӑрмантармасть. Кашни пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупма тӗллев лартать. Ҫутҫанталӑк сцена ҫине тухмалли пултарулӑх панӑ пулсан унпа усӑ курма тӑрӑшать. Хутшӑнакансем уява темиҫе эрне хатӗрленнӗ, ятарласа телей ҫинчен сценка та лартнӑ. Ку сценка телей пирки. Эпир хамӑр сценкӑпа, хамӑр рольсемпе те телей пур пирки каласшӑн. Вӑл телей вӑл кашни ҫын ӑшӗнче, кашни чӗре ӑшӗнче, кашни ҫыннӑн чӗрере телей. Ҫавна калас килет. Галина культура институтӗнче пиллӗкмӗш курсра юрӑҫа вӗренет. Сцена ҫине вӑл мӗн пӗчӗкренех тухма пуҫланӑ тет. Ку паянхи концерта эпир питӗ савӑнса килтӗмӗр, хӑпаланса ӗҫсене пӑрахса килтӗмӗр. Питӗ лайӑх артистсем юрлаҫҫӗ, савӑнӑҫлӑ концерт. Кун пек концертсене чылай, ну, пулсассӑн тата лайӑх ӗнтӗ. Сусӑр ачасен вара паян тепӗр пӗчӗк ҫитӗнӳ пулчӗ. Вӗсем хӑйсене артистсем евӗр туйса куракансем алӑ ҫупнипе савӑнма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Анастасия Лангина, Борис Андреев. Чӑваш Енре пилӗк тӗсе пӗрлештерекен спорт аталантарасшӑн. Унта хутшӑнас текенсен чупма, ишме, лазер пӑшалтан пеме, юланутпа ӗрхӗнме пӗлмелле тата фехтовани вӑрттӑнлӑхӗсене алла илмелле. Ҫӗнӗ федераци пӗлтӗр ӗҫлесе кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче хута янӑ спорт лаҫҫинче ӑсталӑхне туптама хӑраман пикепе паян эпир те паллашрӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем ирттернипе пӗлеҫҫӗ. Кунта хӑйсен ӑсталӑхне нумай сумлӑ чӑваш спортсменӗ туптанӑ. Ҫӑмӑл атлетсемпе танах кунта пилӗк тӗсе пӗтӗҫтерекен спорта кӑмӑллакансен ушкӑнне йӗркелесшӗн. Ун валли 200 метр ҫаврӑнмалӑх манеж пур, 50 метр тӑршшӗллӗ бассейн, юнашарах лашасен картишӗ. Тата пӑшалтан перекенсем, фехтовальщиксем валли лаптӑк уйӑрса памалли анчах юлнӑ. Ҫакна тӗмсӗлсе пурӑнакан мал ӗмӗтлӗ Софья Самсонова кӑҫалхи сезона Питӗр хулинчи ӑмӑртуран пуҫланӑ. Ҫичӗ ҫулта ишме вӗреннӗскер спорт вӑййисенче уйрӑлман. Ҫав вӑхӑтрах чупма кӑмӑллакан хӗрача лашасемпе те туслӑ. Анчах та темиҫе мулкача хӑваласа пӗрене суйлама ун май килмен. Пурин ҫумне фехтовани ӑсталӑхне хушсан ирӗклӗнех пысӑк ӑмӑртӑва кайма май килӗ. Унччен вара пуррипе ҫырлахса виҫӗ тӗсе пӗтӗҫтерекен спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Денис Ноздрюхин. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.